Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 February ni 2 tlawngkai ni khat zing ahcun ralkap ih thuneihnak an lak kum 5 kim cam ah ramsung ramleng hmunkip ah duhphorhnak an tuah. Kani ah vanzam in bom an thlak. Seihphiu ah ralhrang mawtaw tlar bom puah an tong ih paruk an thi, pahnih an surrender aw. Tayat ih ralthuam tuahnak hmun rocket in an kap. Yinmapin ih raltlan beunak bom an thlak. Ralkap ih thuneihnak an lak hlan le tu ih thilri man talhtonnak. Mandalay ah meithal thawn dawr an suam. Champhai ah number 4 an kai. Airgun ih vate pelmi pahnih an kai ih thawng an thlak. Pakistan ih kah awknak ah ralhrang 145 an thi ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ralkap ih thuneihnak an lak kum 5 kim cam ah ramsung ramleng hmunkip ah duhphorhnak an tuah. Kawl ralkap pawl ih an headquarters hmunpi Nahmah Khah umnak Sagaing ramṭhen ih Monywa khuapi ah mino rualkhat in duhphorhnak an rak tuah lai video an run tarlang. Cun Kachin ram Phakan khalah duhphorhnak an rak tuah. Yangon khualipi sungah cun zintluan ih suak ih duhphorhnak tuahkhawm a rem lo ruangah video file in hitin an khonkhawm ih kum 5 sungah Yangon khualipi hi kan dai men lo, dothlengnak kan tuah peh ringring a si, tiah an ṭong cio. Cun Sagaing ramṭhen ih Salinci peng, Chindun tivapi tluan ih khua pawl, Cunhla peng, Butalin peng ti pawl ah mah le hmun cio in duhphorhnak an rak tuah hai. Kaya ti kan rak kawh ṭheumi Karenni ramkulh lam khalah duhphorhnak an rak nei. Mak danglam ve zet pakhat cu Kalemyo thawnginn ih thawngtla mi 200 rual hrawng in thisen tiamkam awknak Tuititsa timi hla sakkhawm vualvo in duhphorhnak an rak tuah ve. Thawnginn kiltu pawl in hremnak an pe maw ti cu theih a si hrih lo. Cun ramleng lamah Japan ram ih Tokyo khuapi, Kobe, Osaka, Nagoya, Nagano, Okinawa, Hokkaido, Fukuoka, Hiroshima khuapi ti pawl khuapi hmun kua rori ah duhphorhnak an rak tuah ve. Cun France ram, Taiwan ram, South Korea le Japan ih Myanmar mi le sa pawl khal in 2021 kum ih ralkap ih thuneihnak an lak cam mizan sun February ni 1 ni ah khan duhphorhnak an rak tuah cio. Ralkap ih thuneihnak an lak ni si siar thokin tuini 2026 February ni 2 ni hin ni 1828 cekci a kim. Hi kum 5 sungah hin ralhrang ralkap pawl ih kut tuarin Myanmar ram sung ih civil mi 7738 an thi zo ih mi 30357 in kaih an tuar. Ramkhel thu ih thawngthlakmi hi mi 22767 an si. Kani peng ah jet fighter Y-12 le paramotor in bom an thlak. February ni 1 ni simlam nazi 4 ah khan Sagaing ramṭhen Kani peng thlanglam ih Mukaung khua le Lenpongyi khua cu jet fighter pahnih, Y-12 vanzam le paramotor hmangin bom 10 lenglo an thlak, tiah Kani ih laihlum pakhat in a rel. Khuasung ih innlo le milai a tuahmawh thu cu theihfel a um hrih lo ih an inn zuat ṭilva thi cu an um. Kani khuapi kiangkap hi January ni 25 ni khalah khan vanzam in bom an rak thlak ih January ni 27 ni ah khan vote cahlap pawl phur ding ih rung ṭumtum helicopter pakhat cu dothlengtu mipi ralkap pawl ih an rak kah ruangah ṭum sal loin a kir. Cuih hlan January ni 22 ni khalah khan jet fighter le paramotor in bom an rak thlak ih tualsungmi pakhat a thih hleiah mi panga in hriam an ngah bet. Seihphiu ah ralhrang mawtaw tlar bom puah an tong ih paruk an thi, mi pahnih an surrender aw. February ni 1 ni simlam ah khan Magui ramṭhen Seihphiu khuapi ihsin Salin peng Tangyang Electric Department zung ih um ralhrang ralkap pawl hrang ration le electric ṭhuam hun phurtu mawtaw tlarpi cu Pakokku District mipi ralkap pawl in bom an rak puah ih a hmun ah ralhrang ralkap paruk an thi. Ralhrang ralkap pawl cu ke 12 nei mawtaw pakhat, vunnel phur mawtaw pathum, jammer phurhnak mawtaw pakhat le leilehnak mawtaw pakhat run hmangin a tlar in an run thlun aw thluangthlo ih Mingkawah khua an thlen fangah dothlengtu mipi ralkap pawl in bom pathum in an rak puah. Ralhrang ralkap 60 rual hrawng an si ih paruk cu a hmun ah an thi fel. Hriamhma ah ziangzat an um ti cu an thei fel lo ih an lak ih ralkap lak tharmi pahnih cu ra tlansuak in mipi ralkap kut ah an pe aw. Tayat ih ralthuam tuahnak hmun rocket in an kap. February ni 1 ni simlam nazi 4 le khuai hrawng ah khan Magway ramṭhen Tayat khuapi ih ralkap ralthuam tuahnak hmunpi Kapasa sehnit cu Tayat District Battalion 4 mipi ralkap pawl in 79 MM rocket bomb 14 rori in an kap. Ralkap ralthuam tuahnak Kapasa sehnit sungih an vun bahmi innpi pawl cu hlawhtling zetin an ngah thei thu Tayat District Battalion 4 ih information lam ṭuanvo neitu Ku Miat in a rel. Cuti an vun kah tak ahcun ralhrang ralkap pawl khal in a sung ihsin pukpi le rocket bomb pawl thawn an run kap kir ve nasa ih, asinain mipi ralkap lam cu tuahmawh aw um lo tein an him. Tuiṭum an va kahnak Kapasa sehnit hi 120 MM, 60 MM le 40 MM pukpi mu pawl an tuahnak hmun a si. Yinmabin ih raltlan beunak bomb an thlak. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Mukawng khualeng lo lak ih raltlan pawl an beunak hmun cu ralkap council pawl in paramotor le gyrocopter hmangin bomb voihnih an thlak tiah thei a si. January ni 31 simlam nazi 4 le a zan nazi 8 ah paramotor pahnih le gyrocopter pahnih in ṭum hnih rori bomb an vung thlak ih, vanṭhatthlak zetin raltlan mipi tuahmawhmi an nei lo nain an tlanglo ṭuannak ih an kenmi an caw pathum le vok pakhat cu an thi tiah thei a si. Ralkap in thuneihnak an lak hlan le tuini ih Myanmar ram sung ei in le thilri man talhtonnak. Ralkap ih thuneihnak an lak hlan deuh 2021 kum January thla le thuneihnak an lak kum linak 2025 February ni 1 ni ih ram sung ih ei in le thilri man pawl talhtonnak kan run nei duak ding. Yangon khualipi ih thilri man veve an si. Thil man kan rel hmaisat ding hi ralkap ih thuneihnak an lak hlan 2021 January thla ih thilri man si ding ih a neta hi 2025 February ni 1 ta si ding. Hlan ah khan pawsan hmui fangfaipi khat hi 2350 a si ih kum li hnuah 9500 a man. Siti sa ung si cuai khat 2300, 6150 asilole 9000 tiang. Mipe hriak cuai khat 8000 a rak simi kha 19000 a man. Arti pum khat 100 ihsin 520. Kuangkuah tom khat man hi 100 hrawng ihsin 1000 le 1500 ah a kai. US dollar thleng ret kha 1337 a si ta ih 4000 tlun a kai vauhvau. Thai baht hi 5 a si ih 128 ah a kai. China yuan tangka hi 209 ihsin tu cu 580 tlun a kai. Datsi octane 92 liter khat ah 655 ihsin 2315, 95 liter khat ah 765 ihsin 2360 ah a kai. Diesel liter khat 695 ihsin 2260. Cun cement dip khat 6000 hrawng a rak manmi kha 21000 rori a man thlang. Hlanlai ih Letpan to Tiau, Tahan to Tiau mawtaw to man 30000 hnuai kha ting thum le hrek lai a thleng vauhvau ih beidong thlak nasa. Mandalay khuapi ah misual pahnih in meithal thawn dawr an suam. February ni 1 zan nazi 8 hrawng ah khan Mandalay khuapi Maha Aungmi peng zin thlerpi 84 le thlerpi 38 tonawknak zin sawmfang ih ice cream dawr neitu nunau nu fate cu inn ih tin thlang dingin an dawr an rak khar rero. Culai fangah mipa pahnih an ra thleng ih an bike tawh an dil. An pek duh lo ruangah meithal in voi thum an kap. Cungah in an bike tawh cu an lon ih an bike an tlanpit, tiah mit ih rak hmutu tualsungmi pakhat cun a rel. A hlan khalah hi dawr kiang ih sui dawr cu meithal le nam hmangin ṭum hnih rori an rak suam dah ih, tuini tiangah cui thubuai case cinfel ti a um hrih lo. Mandalay khuapi sungih a lun zetmi lamzin nambar 84nak thler tluan ah hin tuiṭum thaw hin ṭum li hnak ih mal lo suamawknak a thleng thlang. Champhai ah number 4 an kai. Mizoram State Champhai khuapi si Aizawl ih phurh dingmi number 4 gram 79 Champhai District palik pawl in Maxicab mawtaw ih to passenger pakhat kut ihsin an kai, tiah Mizoram tualsung media pawl in an run tarlang. January ni 31 zing ah khan Champhai si Aizawl pan ding Maxicab mawtaw pakhat cu Champhai District palik pawl in Khankawn Police check gate ah an rak dinter ih, mawtaw sung ih to passenger pakhat cu an zum hmai ruangah check dingin an hruai. A ramdan thlun tein gazetted officer pakhat hnenah an hruai ih, theihpitu pawl hmuh hngan rori ah a taksa an dap. Lunglei khua Rashi veng ih um ti awtu kum 31 mi Lalruatkim ih an dapnak ah hin sahpian bawm paruk sung ih thunmi number 4 KG gram 79 an kai. Hi an kaihmi number 4 hi India paisa in rupees 55,080,000 man hu ih ruah a si. Rit theih si le thinlung thlengter theimi sivai dan hmangin thubuai an tuah cih ih Champhai palik pawl cun a hnawihnih awmi midang khal an zingzoi peh tiah thei a si. Airgun ih vate pel mi pahnih an kai ih thawng an thlak. January ni 31 ni ah khan Lawngtlai ih vate pel tlunglam mi pahnih cu Ngengpui Wildlife Range Staff duty pawl in an rak kai ih an vate kahnak airgun meithal zun hnih le an vate kahmi pawl an lonsak cih. Vate kah ruangih an kaihmi tei pahnih hi Lawngtlai Bethel veng ih Laltlanzuala le Lawngtlai vengpuimi Lalbiakliana an si. Thubuai orhter cih an si ih court ih an hruai hnuah February ni 1 ni ah khan an pahnih in thawng an thlak. Pakistan ih kah awknak ah ralhrang 145 an thi. Pakistan ralkap le palik pawl in tuiṭum counter terrorism operation an tuahnak ah Pakistan mi 33 rori rak thattu ralhrang pawl zalenglo an thah thu zarhpi ni ah khan an phuang. An ramkulh Chief Minister Sarfraz Bugti cun Fitna al-Hindustan ralhrang pawl kom ih an sungtel mi 145 kilhimnak latu kan palik le ralkap pawl in an that a si, tiah Quetta ih thuthangmi pawl in thu an suhnak ah a sawn. Fitna al-Hindustan timi hi Baloch Liberation Army, BLA, an kawhnak phunkhat a si. Hi BLA ralhrang pawl hin Pakistan nunau panga, nauhak pathum telin civil mi 18 le security ṭuanvo neitu mi 15 an zate kom in mi 33 an rak that hmai a si. Nikum 2025 September thla khan Pakistan acozah hin US company thawn dollar ting 5,000 sum luphum dingmi sumtuah lungkim tlangnak hmin an rak khen. Cuih an lungkim tlangnak vekin US in Pakistan ram sungih khursung suak pawl an ra lai ding tinak a si. Tuih an kah awknak Baluchistan hi Iran le Afghanistan ram thawi ri aw Pakistan ramkulh pakhat a si. Hi ramkulh sungah hin BLA pawl khua an rak satnak hi a rei thlang ih, tuiṭum tluk ih thisen suah awk nasa hi a rak thleng dah keel lo. Afghanistan ram sungih bukhuar in Pakistan ram sungih buainak rung tuah ṭheu ralhrang pawl kom an si ih, Afghanistan le India ih vulhmi an si tiah Pakistan cun a puh nain, Afghanistan le India tei ram hnih cun hi thu ah hnawihnih awknak kan nei lo tiin an el veve. Tuizing Chin Info theihkohnak hrang khalah pahnih ka run hril ih, France ram ih ralbawi hminthang le an ram hruaitu Napoleon cu kan thei thluh ding ih, 1815 kum ih Waterloo do awknak ṭum ah khan England ralkap hotu Wellington in a neh. Amai lakmi te tiah England ram khal in France ram zohfeltu le kaihruaitu ah an hmang ringring. Ṭumkhat cu France siangpahrang Louis 18nak khan an alliance ralbawi pawl a siangpahrang inn ah zanriah a do hai. Anmah France cinghritu bik tiah England ralbawi Wellington khal cu sawm lo a theih lo ih, cuih siangpahrang inn ih zanriah an kilnak ah France ralkap le an ralbawi pawl in an pu rak nehtu le an parih thuneitu England ralbawi Wellington cu an kaa in an sawn in an dokalh ngam lo men, an mit hi thalte sisehla a thi neknek, a cip seksek ding. An thinlung sung cun a hmuh in an hmu thei lo, an mit a kem hliahhlia. A peklam le zanriah kil ti hrawng cun ziang an ti ngam lo nain, a nelam ih wine hai hnih thum an dom hnu cun an lungpuam in ralṭhat an suah ih, France ralbawi hmuahhmuah in ralbawi Wellington an kiang a vat tinten dung an rak tun. Mi pahnih khat in a cukpak in an rak tun sisehla, a theih theih tuk lo tla si men ding nain, an zaten ti hrim ti theih theih fahran in dung an tun thluh. Mah hnak ih sinak sang sawn cuvek ih zohmawi lo zet ih an vun tuah cu France siangpahrang Louis 18nak a rak phuhrung aw tuk ih Wellington cu amah rori in ngaithiam a dil. Wellington in le oltlong tuk in hitin rak sawn men, "Don't worry, sire, I have seen their backs before." Siangpahrang pa, a poi lo lawlaw. an zaang le an dunglam cu ka hmuh dah lo lai siak le ve, tiah tlacop rori a vun per zut zimi cuih a ṭongkam cu an zaang a zoh ngaingai, a hmu ngaingai kha a rel duhnak a si lo hmang e. Kan do awk ih ka neh ṭum ah khan an tlansia ih an dunglam an zaang le an bop hi cu ka hmu neknek zo. Atu ih zan bul ih ka huat cenak ding san a um cuang sawm ti ih irhsit le hnuaithlak zet ih a ṭongmi a si hmang. Khatlam ah Wellington hi French ralbawi le an hruaitu pawl thawi nel aw le zah aw ton thiam hnaṭuan tlang thei bik a si ve thung an ti. Theihkauhnak pahnihnak hrangah China yuan tangka hin US dollar hi a lan thei ngaingai kem? Tuih Republic of China, China rampi an President Xi Jinping hin China ram ih an hmanmi yuan tangka hi US dollar lan theitu a si lo hmanah tluk aw vohvo, hul aw vohvo, cumi a si thei lo hleihlo le reserve an ti ih amah sangtu US dollar sangtu siter thei hi a tum tuk. China paisa hi leitlun ih sumpai tahfung pakhat si ve thei dingin tulai hi a move nasa ti a si. An level kan vun khingkhai ton hnik pei cu. Ram khat le ram khat kar ton ih bank ih thil lei dawr awknak payment hrangah hin nitin a cawh rual in China tangka yuan hi billion 700, US dollar cun billion 100 tluk hrawng hi thil lei dawr awk tonnak ah nitin a luang. Asile US dollar ve thung. Clearing House Interbank Payment System an ti, US dollar hrambun ih thil lei awknak, dawr awknak. A olzawng ih rel ahcun US dollar hmang asilole US dollar hman theihnak bank pawl ah hin nikhat sung ih dawr awknak ih a lut le suak a luang zat hi US dollar in trillion 2 kiangkap a si ve thung. Billion 1000 lawngah trillion 1 a kim ih trillion 2 cu billion 2000 tinak a si. China paisa kha cu US dollar in billion 100 hrawng kha a luang si ih American dollar cu billion 2000 a luang si cu. Sum thleng ret kan relnak si lo aw, a hmangtu an tam le an mal kha si kan rel sawn. Ngaingai cun monetary unit timi, paisa timi hi cu tahfung pakhat men a si cu. Kan sen lai hnahthing si maw, cahnah kan cepmi si maw khal paisa kan ti, zawte puahnak ih kan hman hnu cun kan hmang a si mai kha kha paisa ngaingai vekin an rak sunglawi. Asinain a thupitu cu pompitu, hmanpitu nei tam maw tam lo ti kha a si tlat. 100 le 2000 timi cu tan aw tuk deuh male. Asinain maw, leitlun khurkhua sumdawnnak le ramkhel thuhla thlirtu mithiam pawl cun China hi mai hmakhua ruat ṭeuṭeu a si ve. Ramveng hnen ṭawnṭai tete an thi thau duk ding kanmah vek hi a nei tam si ih China sumtuahnak le an paisa yuan khal hi ngainep tuk le ziang ih siar lo tuk ding cu a si ce lo tiah an rel ve ko. 1994 kum ah khan US dollar 1 hi yuan fang 8 le pia 60 a rak si nain 2012 kum ihsi cun fang 6 le pia 30 hrawngah a tla ih 2020 hrawng ihsin nasapi in ṭan an vun khawh ih 2020 kum ihsi 2025, kum 5 sung karlak te ah hin a sum thleng ret zawng lawng si loin a man mual phun khat kan ti kei cu mi lak tlan theinak, mi hman hlawhnak ti vek tahfung zate khaikhawmnak ah zatek pali le hrek hrawngin a kai ti a si. Mai hamṭhatnak hmuthiam zettu China hrangah cun US dollar mi hmuahhmuah in dawr awknak ah an hmang sawn ih kannih China rampi le a kiangkap liangluang kan rak hman bawm hrihhro cun a sinak a kai tuk ding ti hi a thei tuk ih US dollar hngawngkol ihsi a talsuah theinak ding a si ahcun a ti. Sui tla tampi pin a khawl, ti alh thei zawng khalin ṭan a la nasa. Tu tla kannih Yakhain ih kan gas pawl tla khi an ram ih a lak huauhau khi tui Kachin ram ih tuah an tummi Mitsung Siman Keng khi tingsing le cuih hlan lampi si an rak tumtahmi Mitsung Project tikhuahpi dawl ih nimthlatha tampi ti suah thei an tum khi in duhdawt tuk ruangah kan ruat pang kei. Nasa ten dodal ringring ding khiang khi China pi in a hlawk hlepnak zatek ih 80, 90 lai a hlep kei, a hlei fuante, a ṭil fuante lawng kan liak ding. Asinain cumi si a tlung dingmi khuarel siatnak hmuahhmuah cu a bur in kan khum ve thung ding. Cuti rori in US dollar kut sung ihsi talsuah thei dan hi a sun a zan in a dap ringring. BIMTEX tivek pawlkom hrualhrawt awknak tuah in US dollar ihsi talsuah theinak dingah lamṭang tla sawm ih hmailam vivo cu zohman kan rel thei lo nain tu hri ahcun a tluk hrih lo nasa a si khi. Tu fang ih sum thleng ret ah zoh sehla US dollar 1 hi China yuan in fang 6 le pia 95.7 a ban zik zuak zo. Kan duh tawk le phot mai ding, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah damtei kan um asile thuthang thar hlam dang thawi tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu nu le pa u le nau pawl, nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.